Nō reira, hei whakawhānui ake i ngā kōrero mō te rāngai hauora ka tahuri ake tātou ki a Huhana Lyndon o Ngā Kākāriki. Huhana, e mihi ana ki a koe. Tēnā koe. Tēnā koe, otirā tēnā koutou katoa. E hoa, kua panaia e te Minita i ngā Take Hauora e Shane Reti te Poari o Te Whatu Ora, kua whakatūria he kaikōmihana, ko te hē o te whakahaere pūtea te take, pēhea ō whakaaro? Āe, kāhore te Poari te raru, me kī. Ā, e tika ana ko te whakahaere, me kī, te iti o te tahua pūtea. Ā, ki a au me taku tirohanga, ēnei o, o te aronga o te kāwanatanga ki te poro i te pūtea, engari māku e kī atu me whakakī i te kete pūtea mō te whatu ora. Mai tēnei poroanga, kei hea te wāhi mō te hauora Māori? Kei hea te wāhi mō ngā kaimahi pēnei i te nāhi me te rata? Anō, kei hea te reo o te hāpori? I te mea, kotahi anake te tangata, ko Lester Levy tērā ināianei. Mm-hmm. He raru tēnā nē rā mēnā ka riro mā te tangata kotahi ngā kaupapa hauora katoa e whakahaere i roto i tēnei whenua, ka mutu, i rongo ake rā tātou katoa i roto i ngā pūrongo kātahi anō ka hipa, arā, kei te tino māharahara ētahi o tātou, koutou anō hoki o te Whare Pāremata, ki te pikinga o te hauora Māori, akene pea ka raru te hauora Māori i ēnei āhuatanga hou ki te rāngai hauora o Aotearoa, nē? Āe, ā, ko te aronga o tēnei kāwanatanga ki te poro i te pūtea. Nō reira, he aha kē te rautaki ināianei? I rongo inanahi i te Minita me te Pirimia e kōrero ana me wāwāhi a Te Whatu Ora, ā, ki ngā rohe e whā nei. Nō reira, he, e, e āwangawanga ana au, ā, ki tēnei tirohanga hou, ā, me kī, kei hea, ā, te pūtea ki te whakapiki i te hauora Māori? Mm, mm. E hoa, i kite ake au i a Darlene Tana i roto i te whare pāremata i te rā nei. I hoki anō ia ki te whare, engari i muri kē ia e noho ana. I pēhea rā tērā ki a koutou o ngā kākāriki, tana hokinga anō ki waenganui i te whare? Kāre kore i uaua ki a koutou te kite anō i a ia? Ā, e pouri ana au, ā, mō ngā mahi o taku whaea, i te mea kua whakatau te Rōpū Kākāriki me heke ia i tōna tūranga, engari kei konei tonu te tangata, nō reira, māku ki a ia me heke iho, me mahi kia tika, i te mea kua kite i te pūrongo i tuku i tērā wiki ōna mahi, ōna hē, nō reira, me, me whai take tātou ināianei, ā, ki te huarahi anga whakamua mō te Rōpū Kākāriki, mō ia anō hoki. Tika hoki tēnā kōrero, me whai whakaaro ia ki a koutou me te oranga o koutou o te Rōpū Kākāriki. Hei āpōpō ka puta te rīpoata mō te tūkinotanga o ngā tamariki i raro i te maru o te kāwanatanga i ngā wā o mua. Ka whakatakotoria atu hoki taua pūrongo ki mua i a koutou ki roto i te Whare Pāremata. Ki ō whakaaro, ka tutuki i tēnei rīpoata nei ngā wawata o te hunga i tūkinohia? Me mahara mai e te iwi Māori, kō atu i te 3,000 tāngata i whai wāhi ki te kōrero ki ēnei kaikōmihana, ā, ki te rapu kōrero e pā ana ki ēnei tūkinotanga a te kāwanatanga ki a rātou. Nō reira āpōpō he rā nui mō rātou, me whakanuia e rātou mō tō rātou reo, ā, me kī, ā, he aha ngā mahi o te kāwanatanga ināianei. Ahakoa tō rātou hiahia ki te tuku i tētahi whakapāhā kia unu i te hē, he aha te mahi o ināianei mō ngā marama tata ake nei, mō ēnei o ngā mōrehu? Kare kore, ka, ka pā, ka hotuhotu ngā manawa o koutou katoa i roto i te Whare Pāremata i te putanga mai o te rīpoata āpōpō me ngā kōrero e pā ana ki ngā mahi tūkino i mahia. Nō reira, Kia kaha rā koutou, he rā nui kei te haere ake mō koutou āpōpō, nō reira, ka mihi te ngākau ki a koe e te tuahine a Huhana, tēnā koe i ō kōrero i tēnei rā. Kia ora rā. Nō reira, tēnā koutou katoa.